Mwaiseni mukwai. Eh. Muli shani mayo? Ya mukwai. Eh mukwai. Tina bafwilishako mukwai. Eh, kwena nine shikulu Kalubwe. Okay. Ikyandeta kuno. Ala, tekutumpoko. Very stupid. Nine shikulu Kalubwe kwena. Uyo mukashi wandi. Ekyo naishila kuno sana sana kyakuti ndemona kwati nebwe ekyupo n'oyu mukashana kyalapwa nomba nini kili pa nembenembe kili pa pa pakabeseni akakuti nomba nini kyalatentemuka ni tente eikyo efyo twishile kuno ebyo efyupo tafilapwa namuleta kuno kuti mwe mwebene kuti mwaishiwe fu mwalatukitako nga kyakuti tamwatwafwe enana nebwe fyupo ilelo pano pene fifwile fyapo Tekaneni. Bashikulu Kalubwe. Ati ifipo fya no mukashana fyalapwa. eh? Bashikulu Kalubwe ninshi ifipo fyalapwa no mukashana. Era bushe kuno ku hospital kwakusamupwisha ifyupo kwena. I- i- iyo mwalandapo sana sana eili important Mm. kuno twalisako eifyo natile ukukila mpwisishe kung'anda fyalapwilako uyu mukashana uyu mukashi wandi epo twaupanina papita myaka 5 kwena kuti nalondolola namufunishe mukibwendo nyaba abakashana bakwe bati alitana alingilamo bali abakitanga aleshana ngaapanduka mukibwendo mulya mwine asalala alepanduka kwati nakalimo ni shoko shugi aba bakashana emo namupile kanshi nebo nalimwebele okuti wewe nebo ndi mukalamba ifi twaupana kusunga nafye manje yena kila mwaka kufyala kila mwaka kufyala kila mwaka shiwevye bakita kila mwaka nomwana yo twalyesha emisango sha kina afrika taleka kufyala elo uyu aba n'obufyashi bw'abakwindi bwakuti ngafyala sate tu bafuma abana nebo nanaka ndi mukalamba sana te kuti ndelala mu misu yo Mukashana. Ninshi tamva kwa family planning. Vanessa, kuno kwine tuwelele. Uko twaishile naye mtwale fwaye ifyo fine ifyo fine mulelandapo. Pano pene ifyo pano pene tuishi opo twabwelele. That's why twabwelele na pano. wewe balekuipusha ifyamana ulekita kukukanwa bwino lakita makiki yakwete kwati ni grasshopper omuntu alekita ivi kwena ukumwafwako fyo uyu pali lili ya family planning Mm. banesi Mm. yalituna muli uyu yali yalifilwa okubomba ninakana fyona ifyo batupele nini ekyongishile kuno teti ndi kibaula fimatabuleti fyakuti nga wakibaula kile kupita pamukoshi ki- kyatelela kitabuleti nakikwata fiyo wailole kila bushiku nebo yo Ati fima tablet fikulu fyakwata oil babipepela ati mulenwa nangwa babalenwa. ilyo twaishile kuno Mm. twaishile nabo twasangile omulumende waikeli apa uwakitukilako ifiso ishishibe nga ni clinic officer nga ni ishing'anga katwishi Mm. efyo atile mwebo bashikulu nalamupela ko family planning iyi family planning atile mungufu amachi wabomfeshe atile mukalabomfya lilyanga kyakuti mulefu okukumana efyo ati ampe ampele vingi sana 75 ampele okuti mukalabomfya nebo efyo nasenda kanshi tukita lilyanga tatulakumana when we are about to nabula kimo nakibula fima tabuleti fikalamba fiba muka plastic kukale pulaso wakibula kyapita pamuko ah, filankitako fikalamba sana Mbuleka nokube bati mulolomokanga mwafino ifi. Eh, filandetelako na nausea and vomiting mulandu wakuti fyalikwatako fya- fyabe fyatelela nshishibe ngani ole cooking oyo babikako nga kyabesha Fimoneka shani nangu namukwatako sample. eh, kwati na nakisenda nakisenda pocket Mwatumone. kwana fikalamba Balolomoka fya nokulolomokanga. eh, kila mpela nausea and vomiting file fyakuti wamfwa fye kwati Munene. shena akisenda ampele fili 75 pa. Pafili 75 pashele ifi fimatabuleti fitatu. Nga filya fintu mwashibiko. Iyo filya nalipapula fyonse pashele. Mwapapelwe kuli banani. Webo nga mailo yesternight. This is bad. Eh? Who gave you this? Kwali umulumendo twasangile kwena. Atile mulebomfya. Ati mulebomfya imwe? Eh, Mulenwa? Kwena iciwa atile talondolwele imibomfye shatile mulebomfya tasosele bwino imibomfye shatile fye mulebomfya kanshi imiti teshakunwa. Bashikulu Kalobwe na banakulu Kalobwe. Ifi mulemona ifi te muti wa kunwa awe. Ifi fya kufwala filacingilila amalwele na mafumo. Ni family planning nomba te kunwa awe imwe kufwala. Fya kufwala. Ifi ma condoms aya mipila sha kufwala ku bwaume. Bebo kwena uyu aya ku polisi aleti mfwile. Mama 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 wamona wewe. Nali taimo mwe balentuka bwala bwacha. Umfweni, umfweni imyebe. Ilyo mulembo okumana isha kufwala not ukunwa. Twalikwata ama family bills, ama family planning methods ayapusana-pusana aho bengabomfya aba nga tabalekwata no bufyashi mulelanda. Kwaliba inyeleti sha kutungwa, kwaliba na mapiwa ya kunwa. Ifi fya kufwala mwe baume palya tamulefwaya amafumo. Kachile bona alefwala ku mukolomeno. Awe, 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 awe. Iye problem yeyo tole facing mu hospitals. I needed to explain to you ifya kubomfya ifi. Talefwaya kukumya fati mulebomfya. I need to say mulefwala not ukubomfya, ukubomfya not ukunwa. Imwe ifi nga nimwe mulebomfya tamufile mwana mwana na meshi mufile mwafwala kubwaume olo mulebomfya mafa. Ndomzana. Ngufira mu malo okupota. Wamona ekyo nkwebera ati ndekwata constipation kanjire. It's very painful and it's very sad. Kanje byekyabo bayo. Ndefo okumwishiba owamilangira okunwa efi. Kanje byo bimpeerera mumala. Nokufwa mumala 72 sogyazi mumala.